Uba yayimyeke wadlula, uthi uYesu wayezawudlula, bazalwane. Amen. Kodwa yancedwa ukukhala kwayo. Haleluya. NoSamsoni kwawumnceda ukukhala kuThixo, wathi, "Thixo, khawundincede, undiyeke, haleluya, ndizive intsika emengazini." Haleluya. So ukukhala, isikhalo sakho siyavakala. Akekho umuntu okhalela ilizwe uThixo. Lithi udade, I think uDavide athi uzifake emfuleni iinyembezi zakho. Haleluya. So ungabe uyakhala kudala ukhala, haleluya, but kunexesha lokuthi ukhale kuThixo ke ngoku, ungakhaleli ebantwini. Haleluya. Because isikhalo sakho sathi ukuze sivakale ngcono usikhale kubantu, kuThixo. Kungenzeka kudala ukhala ne, haleluya, but ukhala ebantwini aba-wrong, awukhali kumnikazi. Haleluya. Ziyabalwa, bazalwane, iinyembezi zomntu. Uthi lo mzalwane uzifaka phi? Entsubeni, container, some sort of i-container. Haleluya. Iinyembezi zakhe, that means akakhali nje uba kukhalwa, aziweli phantsi. Ndikhe ndive mos nasebantwini athi iinyembezi zam aziweli phantsi, zibe ziwele phantsi, kodwa athi azithi aziweli phantsi. That means kune-vessel, haleluya, ayaziyo ukuthi lapho zawufika zigcwase khona kuzophuma i-answer. Inkosi kamayisikelele. So uba uzoshumayela namhlanje, but ndiphanyana nje le ndawo yalo mzalwane. Lithi izwi kaThixo wazibamba intsika, wazisondeza kuye, wabulala more than awayibulala esaphila, wafana nabantu abanintsi awabobulala. Haleluya. Inkosi kamayisikelele. Abangaphezu kwabantu ababuleleyo behamba ngenyawo. Inkosi kamayisikelele. Ngoku sengasaboni ezobulawa, wafana nabantu bakhe abanintsi, more than abantu ababulala esilwa nabo. Inkosi kamayisikelele. So nditsho ngokuThixo indlela amamela ngayo nendlela enza ngayo. Uyazi ukuba kwi-situation whereby uqonda ukuthi, yabona ke Thixo, this is the last resort. Haleluya. Apha ndenza iinzame zokugcina. Haleluya. Akubukela uThixo kungalungi, bazalwane. Wenza iinzame zakho zokugcina kungalungi, but wawunikezela uThixo kube khona avelayo. Uba mathini uThixo apho ufuna ukwenza i-show off ngawe. Haleluya. Ufuna ukuzibonakalisa ngawe. Nkosi kamase, u-proud uThixo ngawe, but nawe ufuneka umazi ukuthi la ayisesendimi, nguThixo wenzayo. Inkosi kamayisikelele. So kubakho amaxesha anjalo, ingangasi uThixo singambona abe kwi-level yakhe uThixo, thina sibe kwi-level yethu. Haleluya. Because asinakho silingane noThixo, bazalwane. And uba singakamboni uThixo ukwenza kwakhe, we'll never know ukuthi uThixo usebenza kanjani. Funeka kuphela wonke amaqhinga, kuphela lokwakho ukwazi. Haleluya. Uyazi abantu bakwazi ungabi na-solution, umuntu usenemali yonke phezu komhlaba kodwa angabi nayo i-solution. Haleluya. Angabi nanto. Solution. Imali ikhona. Ithi iBhayibheli iyakwazi ukuvulela amasango, but ingamvuleli amasango e-solution. Haleluya. Izinto axake ngazo ebomini, but uThixo avele i-solution. Inkosi kamayisikelele. So siphila kwelo xesha lobazalwane ukuthi khe sim-recognize uThixo ephila phakathi kwethu. Haleluya. Amen. Uyazi kubakho amaxesha uthethe wedwa ne, uthetha noThixo, abanye abantu bangaku-understand. Nkosi. Uhleke wedwa, uhleke, uhlekiswa nguThixo, abanye abantu bengakuthini? I understand. Haleluya. Amen. Iyenzeka inhliziyo yakho seyibuhlungu, boma ibibuhlungu inhliziyo yakho ngale ndlela yokuthi ingangasuke zincame, kodwa ufaze, hayi mani, uThixo in 2 minutes time uThixo ehlanganisa enhlokweni yakho, thetha nawe, uzibone sewuhleka. Hayi bo, lo muntu ebekhathazeke ile nto, haleluya, ingenakuthethwa, ingenakubabazwa, but nawe uyahleka ngoku. Jesus. Hallelujah. Because ngoku udilishana nabantu. NoThixo. Ayibazana ikhe nehlele le nto ndithetha. Amen. Did you ever experience uThixo ngale ndlela nditsho ngayo? Amen. Haleluya. Bazalwane, sinomnye uThixo mani osebenza ngenye indlela. Nkosi kamayisikelele. Nawe uboma yabona apha ngoku, hayi, senguThixo ngoku kwenza yena. Amen. Nkosi kamayisikelele. Jesus. So siyambonga lo Thixo, bazalwane. Sizonika uba usihoyiya asondle namhlanje ngezwi lenkosi, egameni lenkosi Yesu. Amen. Amen. Yinto exela uba ngoku yenza oku, but okungcolisayo, sithetha ngezinto uYesu azicacisa ezingcolisayo. Nkosi. Ezingcolisa umntu. Haleluya. Amen. Cela uphinde ndifundele ke, mama, uthi. Ukukrexeza, haleluya, ukunyoluka or inkohlakalo, haleluya. Amen. Ukunyelisa, senditshilo ukuthi nokunyelisa. Nokubhala uthi ke zonke ezinto zikhohlakeleyo ziphuma phi? Uthi uYesu ke ezi zinto zonke ezikhohlakeleyo ziphuma phi? Entliziyweni yomntu. Zize ke ngoku zithini? Zimngcolise. Haleluya. Amen. Siyabulela kuYesu ke xa esifundisa ngeli lizwi, esicacisele ukuthi okungena ngomlomo akungcolisi mntu. Haleluya. Amen. Ngoba kona kungena nje kuye esiswini. Haleluya. Kulahlelwe ngaphandle. Kodwa uthi okuphuma entliziyweni, into efanele singayilibali ukuthi into ephuma entliziyweni yiyo engcolisa umntu. Haleluya. Amen. Sawuphinda ke ndicela sityhile kwakuMarko chapter 9. Haleluya. Amen. Lakukhubekisa lunqumle. Kulunge kanye ukuba ungene ebomini usisiqhwala kunokuba uthi uneenyawo zombini uphoswe esihogweni, emlilweni ongacimiyo, apho kumpethu ingafiyo, kumlilo ongacimiyo. Nokuba ke iliso lakho lithe lakukhubekisa, likhuphe. Haleluya. Uthi Amen. uYesu nokuba liliso lakho lithe lakukhubekisa, Eyi, Nkosi yam. likhuphe. Amen. Eli liso ufuna ecaweni, eli liso lakho okanye usenkonzweni already ngaphakathi usindisiwe, kukhona iliso elikuphazamisayo. Amen. Senza umzekelo, mhlawumbe likuphazamisa kuba uneliso elibi kubazalwane. Amen. Likhuphe. Ngcono ube neliso elinye, ube Yo. kodwa usenkosini. Haleluya. Amen. Kunokuba ube senkosini kodwa uphazamiswa liliso elinye. Haleluya. Amen. Kuthi ke ngoYesu likhuphe. Le nto Amen. iphazamisayo ekubeni ungambhilivi kakuhle, le nto iphazamisa nokuba uthi uYesu uyaphila, imali ithi hayi ayikho, hayi lo mntu akasindi. Uthi umntu umbona usindisiwe elilihle, lithi hayi le nto imbonayo akasindiswanga, lo usindiswe kanje, uyafuna ukusindisiwe. Uthi likhuphe elilihle limdawuthisayo. Haleluya. Amen. Ushiyeke unguwe kunokuba uye ezulwini, uya esihogweni xa uhamba ngamehlo amabini kodwa elinye liyakuphikisa. Eyi, Nkosi. Haleluya. Uthi Amen. ngcono kuye unelihle elinye uzoya ezulwini. Haleluya. Amen. Nokuba ke iliso lakho lithe lakukhubekisa, likhuphe. Kulunge kanye ukuxhamla ukulawulwa nguThixo unaliso linye. Uthi kungcono uneliso elinye njalo uba ungumntwana kaThixo, okona okulungileyo kunoba uhambe namehlo amabini kodwa elinye ilihlo lakho liyakuphazamisa. Haleluya. Likhuphe, kulunge kanye ukuxhamla ukulawulwa nguThixo unaliso linye kunokuba uthi unamehlo amabini uphoswe esihogweni, apho kumpethu ingafiyo, kumlilo ungacimiyo. Haleluya. Uthi kungcono ke bazalwane kunokuba uphoswe esihogweni unala maso amabini akho kodwa kukhona into ekuphazamisayo. Uthi kungcono ulikhuphe ngoba uzawuya esihogweni ngaloo maso wakho amabini. Haleluya. Kanti Amen. umlilo awucimi pha, uneempethu ezingafiyo. Haleluya. Oh Jesu. Uthi ke ngoku uba liyakuphazamisa iliso lakho, likhuphe. Nkosi yam. Haleluya. Umntu ngamnye uya kugalelwa umlilo ngokungathi yityiwa. Haleluya. Uthi ke ngoku Yesu, umntu ngamnye uyawugalelwa umlilo ngokungathi yityiwa. Haleluya. Oh, Jesu. Ityiwa bazalwane yinto evakalisayo mos, yenza kube mnandi. Umntu wonke okholiweyo mos kuyawuba mnandi uma ngaba esezulwini. Haleluya. Amen. Kodwa cela uqhubeleke mama. Umntu ngamnye uya kugalelwa umlilo ngokungathi yityiwa. Ityiwa ilungile, kodwa ukuba ithe ayaba nasongo, noyithini na ukuyibuyisela isongo sayo? Uthi Amen. ityiwa ilungile. Haleluya. Amen. Kodwa ukuba ithe ayabi nasongo, noyithini na ukuyibuyisela isongo sayo? Haleluya. Amen. Wonke obhiliva ngoba uYesu uyaphila. Haleluya. Amen. Uyabhiliva. Unikwa ityiwa. Itsho ukuthi umntu ngamnye uya kugalelwa umlilo ngokungathi yityiwa. Oh, Haleluya. Jesu. Uyawufumana amandla, uyoba nencasa, uyawumbhiliva ngokunamandla uThixo. But uba kukho othe akambhiliva ngokuphelele uThixo, uba uYesu uyaphila, akabi nancasa. Haleluya. Akukwazeki uba angakhaleza abuyiselwe ityiwa, ibuyiselwe incasa yayo. Ibe nalaa ncasa. Uba ubhiliva kuzoba lula uba ukhalezele ubuyiswe laa ncasa. Haleluya. Jesus. Ityiwa ilungile, kodwa ukuba ithe ayabi nasongo, noyithini na ukuyibuyisela isongo sayo? Yibani nesongo setyiwa phakathi kwenu, nihlale ninoxolo omnye nomnye. Haleluya. Wow, Kuthi kufanele sihlale kumnandi. Ityiwa yenza kube mnandi, msizalwane, ndithi. Amen. Ukutya konke kuba mnandi ngetyiwa. Jesus. Apho ke kuhlele khona abazalwane, uthi Yesu makuhlale kumnandi. Nkosi Indawo yam. uthe akwabi mnandi kuyo, kwasuka ubumnandi pha phambili. Uthi umntu ngamnye uya kugalelwa umlilo ngokungathi yityiwa. Wonke umntu uyawenzelela ukuthi abe nako ubumnandi. Haleluya. Uthi ke ngoku Ityiwa ilungile, haleluya. Ubumnandi bulungile, bazalwana, kodwa ukuba ithe ayaba nasongo noyithi na uba ke ngoku ubumnandi kuthiwa ababikho. Njengoba ityiwa yenza kube mnandi, ubumnandi kuthiwa ababikho, uthi ke ngoku noyithini na ukuyibuyisela isongo sayo? Akukho lula ke ukubuyisa ubumnandi, bazalwana, haleluya. Kuthatha ixesha, haleluya. Uba mnandi kuthiwa ababikho. Kuthi ke ngoku apho yibani nesongo setyiwa phakathi kwenu, makube nobumnandi bonga ngesongo setyiwa phakathi kwenu, haleluya. Amen. Uthi nihlale linoxolo omnye nomnye, haleluya. Amen. Jesus. Ndiyabulela ke bazalwane, uThixo lelizwi lanamhlanje, kodwa ke ndibulela yena ukuthetha kwakhe. Amen. UMark chapter 7 uthi into efanele singayilibali, haleluya bazalwane. Amen. Siyakhunjuzwa pha. Amen. Sikhunjuzwa ukuthi okungena emlonyeni, Nkosi yami. akumngcolisi umntu. Nkosi yami. Kuthiwa kona kungena nje esiswini, kungena emlonyeni, kungena esiswini, kulahlelwe ngaphandle. Amen. Uthi ke ngoku Yesu okungcolisa umntu ngokuphuma enhliziyweni. Nkosi. Uthi ke ngoku okuphuma enhliziyweni kufanele singakulibali. Jesus. Ukuthi okuphuma enhliziyweni zeziphi into eziphuma enhliziyweni ezithi zingcolise umntu. Nkosi yami. Kuthiwa ububhaxa. Haleluya. Amen. Uzikhangela. Enhla kwe-42 kunesihloko ngezikhubekiso. Othe wakhubekisa nokuba mnye wabancinane abakholwayo, ngekumlungele kanye ukuba ebegaxwe ilitye lokusila entanyeni waphoswa elwandle. Ukuba ke isandla sakho sithe sakukhubekisa, sinqumle. Kulungele kanye ukuba ungene ebomini usisilima kunokuba uthi unezandla zozibini umke uye esihogweni, emlilweni ongacimiyo. Amen. Ikhona apho ndithe khona le version yesilungu la mqolo wokuqala ngokucaciseleka kamandi uba uthi laa mqolo wokuqala, ndiyacela ndiwufunde ngokwam, haleluya. Uthi if anyone does something so that one of these little ones who believe in me stop believing in me. Haleluya. Uba ndiva ukuthi uba ukhona omnye ophazamisa abancinane ababhiliva kum bangakwazi uba bandibhilive. Haleluya. Then God Haleluya. will punish. Siza ke ngoku kwizikhubekiso. Haleluya. Amen. Uthi ke ngolowo ngumntu ofanele uba angafanele avele agaxe ilitye atywilisele emanzini. Haleluya. Amen. Cela uphinde undifundele mama ngesiXhosa. If anyone does something so that one of these little ones who believe in me stop believing, then God will punish that person. Haleluya. Kuba ke uThixo yena ukhona abancinane abasafuna ukumnqula, kodwa kusekhona abaphazamisayo kuThixo anqule. Uthi uThixo lowo mntu ayingomntu ofanele uba lowo ngumntu ofanele uba afake ilitye atshonisele ezantsi emanzini. Haleluya. Amen. Uthi ke ngoku apha u-43, haleluya. Ukuba isandla sakho sithe sakukhubekisa. Haleluya. Cela undifundele mama. Ukuba ke isandla sakho sithe sakukhubekisa, sinqumle, kulunge kanye ukuba ungene ebomini usisilima kunokuba uthi unezandla zozibini umke uye esihogweni, emlilweni ongacimiyo. Haleluya. uYesu ufuna abazalwane abantu abakholelwa kuye. Haleluya. Uthi bakhona abaphazamisana nabantu abakholelwa kuye, uthi akulunganga oko. Haleluya. Amen. Into ayifunayo, ufuna abantu bakholelwe kuye. Uba khona uphazamisa abantwana abancinci abakholelwa kuye uba bangambhilivi, uthi oko akulunganga. Uthi akuba isandla sakho Lu. siyakuphazamisa, uthi kungcono usinqumle uhambe nesandla esinye khona ukuze uzofika ezulwini. Haleluya. Amen. Uthi akuncedanga nto ukuhamba nezandla ezimbini, kodwa xa ufika ezulwini uzofika usuye esihogweni esinomlilo ongacimiyo. Haleluya. Nkosi yami. Lezo zandla zakho zimbini, ngoba kukhona esesingenzi kakuhle sikuphazamisayo. Uthi ungcono Jesu. sibe sinye. Nkosi Uyofika yami. ezulwini nesandla esinye kunoba uhambe nezandla ezimbini kodwa esinye isandla senza ububi. Haleluya. Nkosi. Ukuba ke isandla sakho sithe sakukhubekisa, sinqumle. Kulunge kanye ukuba ungene ebomini usisilima. Uthi ukuba isandla sakho sithe sakukhubekisa, sinqumle. Uthi ke ngoku kulunge kanye ukuba ungene ebomini usisilima. Haleluya. Kunokuthi unezandla zombini umke uye esihogweni, Nkosi. emlilweni ongacimiyo. Cela uqhubeleke mama. Apho kumpethu ingafiyo, kumlilo ungacimiyo. Esihogweni abazalwane umpethu ingafiyo, umlilo ungacimiyo. Uzawungena kanjani ezulwini unesandla esinye esingahanzi kakuhle? Uthi esaa sandla sesibini singenziwa nto sinqumle ngoba siza kusesihogweni. Yho. Apho kunomlilo ungacimiyo kunempethu ingafiyo. Haleluya. Amen. Apho kumpethu ingafiyo, kumlilo ungacimiyo, nokuba unyawo lwakho luthe lwakhubekisa, lunqumle. Haleluya. Uthi uYesu nokuba lunyawo, haleluya, lwakho luthe lakukhubekisa. Siphezu kwezinto uYesu angazifuniyo ezikhubekisayo. Haleluya. Uthi uba sisandla sakho sinqumle. Kwenze kuzawuya ezulwini nokuya esihogweni ngezandla ezimbini, uyotsha esihogweni ngezandla ezimbini ngoba uphathwe ngesandla esiyi-one. Uthi ke ngokuba kunenyawo, inyawo lakho elikuphazamisayo, uthi nalo linqumle. Haleluya. Kulungile kanye uba uye ezulwini nenyawo elinye kunokuye namanyawo amabini uzofakwa esihogweni somlilo ungacimiyo. Ungcono uye usisiqhwala bhetele. Haleluya. Kulunge kanye ukuba ungene ebomini usisiqhwala kunokuba uthi uneenyawo zombini uphoswe esihogweni emlilweni ongacimiyo. Uyatsho nalapha ungcono nje ube siqhwala kunokuba uye esihogweni ngeenyawo zombini uphoswe emlilweni ongacimiyo. Amen. Uba inyawo lakho liyakuphazamisa, liqhawule. Uba isandla sakho siyakukhubekisa, siqhawule. Haleluya. Zizinto ke angazifuni yezo uYesu. Haleluya. Uba ziyakuphazamisa ekukholweni kwakho, uba ungakwazi ukumbhiliva. Uba ziyakuphazamisa, uba ungakwazi ukumbhiliva ukuthi uYesu ukhona, uphazamisa isandla, uthi uthetha ngabe isandla sithi hayi ayikho loo nto leyo. Siqhawule sesiphikisana nale nto uba uYesu uyaphila. Haleluya. Hey, Uba Nkosi yam. lunyawo lwakho nalo luyakuphazamisa xa uthi uzaya enkonzweni lithi hayi uya namhla. Liqhawule linyawo lokuphazamisana. Lizayo. Ubucawe ndiyecaweni, Yesu uphazanyiswa linyawo liwo ngcono ube ugeze uyofika. Haleluya.